Dake nika. Ia ka·machi ong·gen ripengrang chinga. Da·o ia kosakoni da·o ong·na nangkuenga. Oe. Rimila, okay, ga·aka. Ia, okay, ripengrang ro·ong ga·sua. Iniba rama tangso neng·take sokna bang·jaenga chinga ripengrang. Camera lens-ko namen nokchi hai pakchongenga. Rimila ninga. Namaha aro uako dodata da·odiko nike tariaha. Ia chi dakpile dal·erang jokprakachim. An·chingde ekdom ka·machi dike dakaenga. Uai. Hello, ripengrang sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·o walo, walni somoi anga bachi ong·katenga ine na·simang chanchinaba donga. 2 ba 3 bajion anga ong·katanichim. Indiba da·ora somoian 4, 2:30 ong·aha, 4 baji ong·pilaha. Da·ode toba dongja. Mijal anga songchi re·anga dakeming da·ode kaman ong·jengjok, seng·gnangba chakatna man·jajok, toba chipe donna man·jajok, mamungkon ready ka·e donna man·jajok. Anga angni re·anide plan flop ong·na am·engahakon ine chanchia, ong·a ong·aengaha, uchide re·sotopaengaha. Petrol pump-rang dongja ong·ode, angade re·baa planning ong·aenong ripengrang. Mamung option dongja. Royal Enfield group ride-ko miss ka·enok. Anga da·osa Lausotun badenga. Side re·angtokengaha. Hello, ripengrang sakantikon rimchaksoa, ia gitalgipa video-na, neming isengko sakantikon rimchaksoa mo. Neming da·o anga Nongjrongchi Royal Enfield ride uanonade re·angjajok. Dakeming da·o ia Krangsurichi re·enga da·o chinga. Ia angni ripeng sakgni donga, aro chinga total sakbonga donga, chinga re·enga. Ian. Ia view-niko nibo. Nigen ride ka·e rogorang. Nikemang ripengrang da·ode iano neng·takachim on·titi. Ia, welcome to Jaintia Hills District, ine seaha ripengrang. Ia gate ian. Jaintia Hills-ni. Ia. Welcome to Jaintia Hills District. Da·ode an·ching Jaintia Hills ga·dapaha ripengrang. Jowai rama ian Silchar rama. Hello ripengrang, neming da·o iano chinga rama tong·neng·taka, iano view ga·suako nika chinga iano. Dakpile ga·sua ian nibo. Una iano tin tin neng·takenga chinga. Iniba rama tangso neng·takenga. Sokna bang·jaenga chinga ripengrang. Ian nibo. Da·o sokaha biapode nie. Ripengrang ianon changsa, ianon neng·taka chinga Pepe Falls-on ibo, ianon ibara. Ia, nikatenggipachi uanon, uano auna man·ana, uno auemingde ia chianba jokangemingde, ia chi jokonangemingde ian Pepe Falls-ni china ian. Dakpile chi grika ga·sua. Da·ode an·chingde Krangsurichi re·chengaha mo ripengrang. 3 kilometer-rang dongkugenkon. Angara ia chiko ninasa ripengrang da·ora Rasonggri namen an·ching Krangsuride uchinchim, Krangsurichim re·engachim da·ora Rasonggri ha name manchan. Mamung option dongjajok, da·ode re·pilaengaha, dakeming iano neng·takeming on·titiko na·simangna mesokatenga. Da·ode Pepe Falls-o nape nigenkon aro ino anga neng·takmitingo me·mang koksi nika ripengrang, ike me·mang koksi ua. Na·simang nikaman nikkujengenba, indiba me·mang koksiko anga nika ikai. Baitaba bal donga, namen bang·a ua kosakoni ja·pang donga, wedobara. Ga·sua ripengrang, anga ong·o nimingde auerang ro·onade sikachim ino. Dakple ga·sua. Aro uano maiba dake asonge donani asonganirangko taria daka manderang. Iasan maiko daken re·ani ong·a inok. Indiba na·song comment ka·atbo, anga changsatai re·batiming ino aue mesokgen, aro inona re·eming mesokgen na·songna namnikgenchim ong·ode. Dakple ga·sua ripengrang, nibo ia. Anga aganachim mo. Gimikan a·bri kosakraraosa niming nibo ia. Dakple ga·sua. Na·simang nikama nikchengenma, nibo ia gimikan a·bri ku·chotrarasa. Porongrong. Plain. Plain-de dakple ong·ja indiba gipin a·briko toe a·klok banoba dal·a maiba daka dakgiparang donga indiba nibo dakple plain mansa. Irangara koilarang donggipa ro·ongkira. Dakple ga·sua. Aro angni ga·su nikbatgipara ua ro·ong timbangbang dakgipako ga·su nikmansararo. Hoi. Dakple bilongaha. Direct maibarara chuara daksa. Anga re·banade sikjachim, anga skang re·baen gitchiharo ripengrang iachira. Raman dakple namja indiba da·ode mikka jimjaiming wachi ong·jaiming, wachide wachi ong·enga. Indiba mikkarang wae on·jaiming rama namenga aro namkala da·ode. Au skang re·baani somoide obostan ong·jai ramarang. Dakple banoba rimil srota, banoba bike ga·akatna am·a dakaming indiba anga ong·esa ga·akatangjajok bike-koba. Rama namja dakple chide. Gari namnamako sale re·barakani ong·jaia chide. Sokangede indiba dakple ga·sua biapde. Da·o sokeming nie ripeng aro resort-rang donga iachi. Alan. Knaengama Alan? Na·a nisoenga ong·ode gisik ra·ma ra·jahama Alan na·a ia biaprangko? Ia biaprangko gisik ra·ma ra·jaha Alan na·a niatbo ia biaprangko. Ong·o neming chrop chrop sike re·achim na·a, sikede re·ja, indiba sike re·emingan apsanaijok iarangko na·a re·achim. Aro ia chi tu·achim ripengrang skangde. Da·osa namaha aro uako dodadana da·odeko nike tariaha. Ia chi dakple dal·erang jokprakachim. Alan gisik ra·kuengama, nibo na·a. Iano ga·aknarang dakple chinga re·doachim ripengrang. Dakple namjachim ia ramarang. Da·ode iako tarijok, da·ode namaha garira gimikkon ra·bana man·aiha ripengrang da·ode. Iarango dakple julum ong·a. Sokna am·engjok. Ia, ripengrang ro·ong ga·sua. Ro·ong giseprangkosan nike re·akna nangenga. Ia skangde naman saja rama ia, da·ode salbarakiming namenga aro aramarang sila. Da·ode ekdom timing ong·e sokbajok ripengrang. Aro Alan, na·a nisoengchim ong·ode. Na·an ma·siamo maike daka an·chingni re·bao jara ong·a, iao siaigenokkon, saigenokon niming kenjokchim. Sokna bang·jajok ripengrang da·o, parking ka·e dongiparangko nikatenga na·simang, he mikkangchi. Angade ta·rake salna sikjaenga. Ka·saenga bike-na. Iao rimila. Oe. Rimila, oke, ga·akaha. Rimila ninga. Nangni ku·siata maiba ge·san ga·akjok. Anga agana jaman chakjok. Angan chret dakahachim. Ga·aksrangjok bisongde. Ande ka·machisa re·gen. Ura off-road-ni tyre ong·jeming rimilaharo. An·chingde ekdom ka·machi digi dakaengana. Uai. Iano mikka waosa bon·aha, re·bana man·joaha. Bai. Ianige off-road-nade brake nanga. ABS brake-ko nangjaro. Uchisa falls-de ka·maosa. Uano. Ia ripengrang sokna bang·chengaha. Mi ra·bara chinga. Ua ma·ang ra·batoka. Miming mi cha·gen. Mi cha·emingde joljol Pepe Falls-ko nigenok, ka·machi ong·a nanggenok. Titi trekking-na re·na nanga. Imi ian da·omang ga·su biaprangko re·bachim. Da·o re·onode neng·ja indiba re·do mitingon dakpile julum ong·enok tango nimanahao. Aonaba nama biap dakpile. Ning·achide, maibachi ka·machide. Hai, aonama, ade short pant ra·bara. Ga·sua ripengrang dakpile aona. Biaprang nama, chi grika. Eo. Dakeming ripengrang da·o mi cha·emingde. Lunch ka·eming da·o re·bajok ia Pepe Falls-ona. Dakeming Pepe Falls sokaina am·enga. Da·o ong·onenga chinga ia trekking ka·ange on·titi. Da·o sokainok, da·o soko mesokatna na·songna mo. Maike daka chirang. Ia nisobo on·titi. Sneak peek. Ianona re·enga inona. Gam·arangko knaenga konba mo ripengrang. Gam·enga ne chi. Chi gam·engjok. Chi gam·enga. Sepangengjok. Ia ka·machi ong·angen ripengrang chinga. Da·o ia kosakoni da·o ong·ona nangkuenga ia rama. Da·o ia ka·mao ong·angen. Ian chini kosakchini jokon ba·enga. Ia. Ianora ian Sumo grimrara sainode. Ia ia. Nibo. Da·o ong·a nangenga ripengrang chinga. Chi gam·enga dakpile. Sua nibo. Mai kena. Ga·suo mo. Ripengrang anga na·simangna on·titi mesokatna ne. Duhai ga ia dakpile ga·sua. Chi ga·aka dakpile ga·sua. Camera-an maiba flying hake. Ia, nibo ripengrang dakpile aogipa bang·a. Eo, ripengrang maiko agangen. Dakpile nibo spikrango chirarasa mikkang gimikan chirarasa nibo. Nibo. Manjajok, aona nangja, aona, aona dakaenga nibo. Aona, aona dakaenga ripengrang da·ode chinga re·ainok. Spik anakeba namgni dongjaengaha. Da·ode re·ainok. Aona chanchiacha mora ia life jacket ma amai menga ia jacket-ko iko ritchakgipako gana daknan sakprakko ritchasara aro chingade jrona changa inomangba jronaba maiba taija. On·taija jronaba. Ua chi ba·gipa osa oirona ne jrona changa inomangba ripengrang. Maiko daken jrona nangaha. Neng·taengaha. Ia nibo last view-ko. Camera-de ga·suengana chi nanggimikaenga. Awan awan dakaha. Awan awa. Mamung change dongja. Nibo.